Khulumkha Chumui TV nai tongnai joto khapangni takhuk tai bukhuk song, lamso norokno tinini chini dadak sidak kok salaimung pandao. Khapangni takhuk tai bukhuk song, norok jotono sai manna chini Tripura hasteo taklai bisio TTADC o kwtal hapang phaikha. Kwtal hapangni bisingo chini kwtal EM wngkha, MDC wngkha. Phiyakheba chwng tini o Chumui TV ni dadak sidak koklam pandao abo hai khoroksa narwk bai chwng kok sanai. Puilago chini Tripura hasteo rwchap kwrwng bai gwdalmani yagulo dophani bagwi samung tangkha. Social worker hisabe bo sinijakha, lukurokni hamjakmung manwi bo political o twrwk twrwk khe yapri sekha. Aboni yagulo tini bo kaisa TTADC ni thwngkwrwng tei siklarokno naikolnai bedekni barja manjak chini EM, chini takhuk okra Suhel Debbarma. Phaidi hwnkhe chwng tini bo bai kok salainai, bini aswk o journey no twiwi chwng kisa bini khuktwi khna lainai, karon tamoni hwnkhe chwng joto Tiprasa lukurok tongnai, bishes khlai jara sikla tongnai, chwng bini thani kwbangma swrwngmungrok nathai tongo, bini thani kwbangma swrwngjakthai tongo, bini followers rok tongo, chwng aborokno twi, bini journey rokno twi, bahai khe aswk journey khlai bo phaikha, aborok chwng tini bini khuktwi khna nainai. Hwnkhe darano puila ono lamso chini Chumui TV o. Hwnkhe darano puila ono abono swngmung tongnai. Nwng puila ono rwchap kwrwng haphar bai kwrwngmani yagulo twrwk twrwk khe social worker. Aboni yagulo nwng tini aswk kotor kaisa barja mankha. Hwnkhe tabuk bahai abo kisa experience no kisa sai khna rwdi nini o journey. Actually, puila ono ang chini Tripura hasteni joto lukurokno ani kha kaham tei chobani khulumung yapharo tei bubagrano bo haino khulumung yapharo. Puila o to ang politician tongmani ya. Ang actually agi cherai phone simi ang belai interest tongo. Ang dophani bagwi kok sanani eba chini somaj bagwi kok sanani ang belai interest tongo. Even ani family o chini ani dadu kusu chini thwi thangjak abo TUJS amologo borok kwbangma samung khlai phaikha. Ani dadu bo agi TTADC o CM rok wngkha chini late Amiya Debbarma. Bono nugwi rogo bo ang agi inspire wngo chwrai phuru. Chwng bono lobwi dadu montri, dadu montri hinlaio. Hinkhe bono nugwi bo ang agi rogo uansugo. Ang bo salsa omo hai khe chwng dophani bagwi samung khlai sujuk mankhe samung khlainai. Hinkhe abono actually puila phuru to ang jephuru college o poriwo, ang Coimbatore o ani B.Tech ang aro hoite graduate khaio, Coimbatore ni hoite. Aphuru chini final year jephuru exam project rok choli tongo, aphuru chwngno kaisa chini placement department hoite kaisa professor swngo, chwngno jotono no, "What's your plan after your graduation?" hinwi swngo kwbangma jaga. Hinkhe ang saka, ang khoroksa chini dophani bagwi samung khlainani bagwi kaham leader wngnani muchungo. Hinkhe bono swngkha, tei bad baki jotono sao, ang software engineer wngnai, ang software developer wngnai, kwbangma jani jani muchungmani platform choose khai sao ta. Hinkhe borok chakri khe baksa khe maximum ani classmate rok Dubai rogo, America rogo, Singapore rogo borok job khlai tongo tabuk. Maximum borok to Keralian rok, Kerala ni tei Tamil Nadu rokni. Aphuru ang sao professor no, ang politician kaisa ani dophani bagwi kaisa social work, kaham social worker wngna muchungo, hinkhe bo ano mwnwi swngo ta, phatra khlai no swngo ani professor. Tangwi nwng tini politician wngna muchung hinkhe tangwi nwng engineering choose khlai? Nwng arts college o poriwi no nwng graduate khlai mankha mo, hinkhe ang saka, obo hwnkhe ani muchungmani. Hinkhe tabuk je somaj seba khlainai khe abo ani khlaithai. Hinkhe muchungmani bai khlaithai pherlaio. Hinkhe aboni bagwi tini ani muchungmani ang complete khlaikha, ang graduate khlaikha B.Tech. Hinkhe aboni yagulo ang twrwk twrwk chini politics haphar phainani ang chaitokha. Aboni yagulo ang teisa phaiya koi Tripura University o M.Tech join khlaikha computer science o. Abo ang discontinue khaikha, tang hinkhe belai no jwngjal kwlaikha ang o jorao, ang youth IPFT o samung khlai tongmani. Hinkhe duita duita cover khe ang time yang thangkha. Hinkhe kwbangma aphuru CPIM ni amalo to kwbangma problem wnglaio. Case tase rok wnglaio, kwbangma jwngjalni bagwi ang abo discontinue makha. Haino hai ang teisa muchungmani bagwi ang saimankha je ICFAI o graduate ni pore je 3 years je course tongmani LLB ni, abo course tong hinwi saimankha ang buini through twi. Taisa ang ano join khlaikha 3 years LLB no. Hinkhe eko ani taklai March o paina tongmani, covid ni bagwi complete mane submit khlai maya wng tongkha. Tei last exam tongo. Hwnkhe omo hai kheno ang twrwk twrwk politics habar phaikha. Hwnkhe politics khe tamoni bagwi abo nwng swngna muchungno, karon nwng social worker khlaibo kintu dophani bai samung tangwi mano. Nwng already khlaikha, kwbangma lukurokni hamkraini samung rok bai nwng gwdaljak NGO rok bai. Khe politician khe tamoni wngna muchungmani abo kisa sai khna rwdi. Actually, democracy o nwng tumo jodi kaisa administrative power nai nwng kaisa borok bai seba khlaina thangkhe, nwng politically nwng fight ma khlainai. Thik ase, chwng social worker hisabe samung khlai mano do. Jeta chwng administrative power bai nwng dabi ri ma tongni jago. Jeta nwng khlaina muchung khlai maya. Politics bo same no, khlaina muchung khlai maya, amtwi kok ya. Phiya ba nwng teisa bongsa tei kisa agugwi nwng samung khlaina nwng sujuk mano. Ani bagwi chwng democracy nwng politically fight ma khlainai. Chwng politically o choose ma khlaikha. Politically mane to obo ya je chwng joto khlai mano, omo ya. Boni bagwi jotoni kaisa limit tongo, phiya ba chwng political hwnkhe jeta nwng social work, normal social work tong je samung khlai mani, omo sai tei kisa nwng agugwi samung khlai mano. Phiya ba chwng o kokno no ma swngnai nono, kwbangma abo hai siklarok tongo, nwng jeta tabuk kaham kheno sukrubwi sa hajaro lukurok nugwi tongnai, chini o panda. Siklarokni kaisano puila bokhorok phaio politics mani dirty ba I hate politics rok belaino salai laio. Hwnkhe o jorao nwng social worker wngmani yagulo nwng example rikha politics o bo phai dophani bai samung tangwi mano. Hwnkhe abono nwng tabukni youth rokno, nini o journey no twi nwng tamo kok kwchana muchung jara bishes khlai politics o phaina muchung je abo hai sikla rokno. Ang bono sana muchungo, mane, bui sao, "I hate politics," hinwi sao na? Thik ase, ang khe politics hamjago. Tangwi hwnkhe politics hamya ya, politician se politics no hamya khlai do. Politics belai kaham se. Phiya ba politics no hamya khlainai politician se khlai. Phiya ba aboni bagwi no chwng politician kaham nango. Jemon chini Maharaj, system no pura totally change khairikha uansukmani no. Bubagra je samung khlaimani srai srai kwkrwk kubui samung. Oboni bisingtwi teibo chini youth rokno inspire khlaikha bo. Ni, chwng jubok rokbo chwng politics o phaina nango. Aboni bagwi tabuk obono uansukna, sana kwlaio jeta agi rogo chwng nukjago do, kaisa election contest khaina hwnkhe ekdom boyas kwrwngna nango. Retired person, government ni ati kha ba ekdom bura wngjak, himang, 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 last dige wngkhe se bo ticket manio. Khanai phurna rok nango. Kisa bura wngkhe ekdom boyas kwrwngna nango. Hwnkhe tabuk chwng khe bubagra omono proman rikha, sikla rok bai se chwng somaj no swlai mano eba sikla bai no chwng jubok rok bwswk mane somaj no agugwi mano. Bubagra omo naio jeta sikla ni bobiswt no sikla no choose ma khlainai. Jeta chini thinang no naithok rinani bagwi. Omo hai khlai no chwng youth rok bo tabuk dirty politics hin saiman tong hwnkhe, nwng a dirty no clean khlaina bagwi to nwng phaina nangnai. Hwnkhe nwng dirty politics hin saiman tongwi se nwng ar agoya hwnkhe a dirty khlainai rok to dirty khlaiman continue khai thangnai. Hai diba? Nwng dirty politics hin saiman tong hwnkhe nwng a dirty no clean khaina bagwi nwng khoroksa sinai borok wngwi nwng ar agokna nango. Abono khapani takhuk tei bukhuk belai no nangmani kok, tamoni hinkhe o kok chwng swngmani chini takhuk okra Suhel Debbarma bini khuktwi khnakha, karon bo youth tabukbo sikla jorago bahai khe dophani samung tangwi politics o gwdalkha, karon chwng kwbangma abo hai chini Tiprasa siklarok nungkha politics o hinkhe borok aswk phaina muchukjakya. Phiya ba tabuk borok phaikha ba khlaino tongo, politician wngwibo dophani hamkrai khlaimano. Hinkhe darano o kokno haino hai swngphinai, nwng jehetu aswk barjak kotor manjak TTAADC ni, Tiprasa hamkrairokni, siklarokni hamkraini bagwi tei thwngkwrwng sport department nibo nwng barja manjak. Hinkhe puila o barja manwi o achukthaio achugwi nwng tamo nini puila tang bwtang nwng yago nakha ba naharmung tongo siklarokni bagwi tei thwngkwrwngrokni bagwi? Ang to Sports and Youth Affairs ni barja mankha ba, ang o department ni samung khlainai jeta ano barja rwkha. Hinkhe amono uansugo, bui baksa baksa uansugo sports bai kunu khlai maya. Phiya ba chwng sports bai nwng sakno bo develop khlai manai, somajno bo develop khlai manai, tei society bo nwng sinimung kotor khlai ri manai. Hingke tabuk chwng kwbangma state like chini North East ni bisingo Manipur, Mizoram, kwbangma state o borok sports bai no ekdom famous wngwi tongo. Sports bai no bong state bo sinimung kotor manwi tongo. Omo hai khlai mani chwng Tripura ni borok tang khlai maya tongnai ba. Jeta chwng sujuk mana nangnai. Financial wngthung, technically support wngthung, omo hai chwng mana nangnai. Phiya ba sujuk maya ni bagwi chini kwbangma kwrwng kwrwng tongo. Chini amchai rogo, chini kami amchai bising bising rogo jeta bo rwngwi tongo, swrwngwi muchungwi tongo, interest tongo. Phiya ba boni financial problem bagwi bo bwskango agwi maya, technical support maya, omo hai rok face khlai tongo. Aboni bagwi chwng tolao kwlai ma tongo. Hwnkhe chwng tumung jodi sujuk khaina sujuk ma hwnkhe, chini o athukiri rokno kami kami amchai chwng sojai tubui ma hwnkhlai, chwngbo buini state hai salsa chwng khlai manano. Omo hai khlai. Abo hai kunu planning rok naharjak? Naharjak tongo tabuk. Chwng chini Maharaj kwbangma kaham kaham uansugwi chwngo, chini kami amchaini lukurokno bahai khe chwng bwskango aguri tlangnai. Aboni bagwi chwng jeta chwng financial support bo chwng nango. Chwng recently chwng chini Honorable Chief Minister chini state ni bo bai malaikha chwng, jeta chwng je nangmani kokno bo chwng share khlaikha, kha khlaio chwng bongni through twi chwng help bo manani hinwi, jeta chwng khlaina nangmano chwng support manani hinwi. Hwnkhe tei abo to chwng mano hinwi chwng positive reply bo mankha. Tei chwng tabuk nukjagwi tongo chini somajo sikla jubra kwbangma chini kami amchaio pora yakarwi drugs bai kubulwi lama hamyao thangwi tongo. Phiyaba amono belai no important je kasuna nangwi tongo. Tang hwnkhe kogono tongo chini somajo chini siklarok se bekreng, ena society ni kaisa backbone. Khe bono tumung jodi chwng strongly tonwi maya hwnkhe, kwrak khlai tonwi maya hwnkhe, chini somaj haino bai thanai. Nwng jesebani school kaham pori di, college kaham pori di, abo meaningless wngwi thangnai. Abono nang nono sungna muchungmani, karon tabuk lukurok nugwi tongnai borok bo o nwng je o kok samani abo belai no nangjak khana ba nangmani kok. Sikla wngkha jehetu chini thinangni chati hwnjago siklarok. Phiya ba kwbangma abo hai siklarok tongo, high quality wng phano se aguli rogo thangwi borok kubunni hamya lama bai gwdalwi thango, phekjakna manwi rok bai gwdalwi thango. Bikha nwngbo khoroksa youth wngwi tabuk aswk barja kotor manjak. Hwnkhe abo hai phekjaknai manwi rokni simi chini sikla rokno hakchalo tongninani bagwi abo hai kuno tang bwtang rok ba naharmung samung rok uansukjak de tong? Chwng obono tabuk je chwng awareness campaign chwng start khainai hinwi uansugwi tongo, jeta chini kami kami amchai rogo bo chini youth rok kwbangma lam chini hamya manwi bai kubulwi phelai tongmani. Abono kasuna hwnkhe chwng bukhuk bai sama simi wngya, bwkha bai wngna nangnai. Bwkha bai chwng samung khlainai. Jeta public rok bo joto chwng public rok logi manwi hwnkhe je chwng samung khlai manai. Ang saisung simi sai tongma bai nwng saisung simi sai tongma kunu dino abono chwng success khlai manglak. Right. Phiya ba chwng amchai bo chwng hojak ma tongnai. Je hojak tong hwnkhe chwng chini o amchaini je o problem chwng twrwk twrwk khlaiwi chwng abono chwng norwi mannai. Jeta chwng drugs phalphai para o, sab phalphai. Borok borok phalphai. Chini borok drugs swnam maya. A drugs bono sokphai. A phalnaini sab jagrw. Haino ble, bo kiriya wngwi to phal tongphai man ble. Omo hai khe chwng amo romna bai kasuna bagwi chini kami amchaini lukurok bo chwng joto hojak ma tonglainai. Chwng joto logi ma rwlainai. Tai hwnkhe tini omo hai khe uansuk tongphai mano jeta ani bwsa chaya ang kunu amswk interest kwrwi. Bini bwsa chai amtwiya. Tini bini bwsa chai khna nini bwsa chai mano. Soni tei khoroksa bwsa chai mano. Abo wngya hinwi kunu guarantee kwrwi. Phiya ba chwng omono kasuna bagwi chwng joto khoroksa tei khoroksa bai chwng hamjaklaiwi ani bwsano hinwi ani buphayungno hinwi, ani hanokno, ani sajwkno hinwi chwng abono ma kasulainai. Abo ekdom belaino nangmani kok saka chini takhuk okra, belaino nangmani kok, tamoni hinkhe kubunni dophani borokrok phaiwi phekjaknai manwirok chini dophani borokrokno phalwi, chini dophani siklarokno abo hai hamya lama bai gwdalwi tongo ba kubulwi tongo, chini thinang belaino jwngjalo kwchanai, aboni bagwi norok jotono sojak ma tongnai, ar bini khuktwibo norok khna khna campaigning ma khlainai, awareness ma khlainai, abo belaino nangmani kok. Hwnkhe dara o kokno no ang swngnai, nwng kwplai wngmani pore lukurok jotoni sai kwbang vote bai nono kwplai khlaikha, vote kwbangno rikha, hamjakma kwbang rikha. Hwnkhe tabuk sajora tei nwng field rogo bo nono chwng nugwino tongo, beraino tongo, lukurokni nok rogo thangwi tongo, borokni jwngjalni kokrok khwnagwi tongo. Hwnkhe lukurok bai kokrok salaiwi, borokni khuktwi bahai respond, tamo kok bo jwngjal jotoni sai belai borokni khuktwi nwng khwnagwi phai tabuk sajora tei? Ani kami amchai wngkhe to maximum problem wngkhe to twini problem, lamani problem. Tei kwbangma borok omo hai tongo, jeta bo BPL card deserve khlaio, phiya ba unfortunately bo APL card twima tongo. Tai hinkhe abono ang recently no nukkhna, ang khoroksa chini chakrajwk bini nogo ang election campaign phuru thamani. Bini nok kisik misik bo muikhun chorok phalwi, mairung phatisa, mairung sesa senwi rok paitujak khairok maisa. Hinkhe bo hai borok se tini APL card, phiya ba nokni noktham jaga ang nukbukha, tongo amhai kwbangma no, jeta bo nok kaham, color TV tongo, bike tongo, bosor mai chao. Thik ase, bo bo chukya ba bini hard work bini bo kakha. Phiya ba omo hai borok no no APL card ri tono, phiya ba je chukya borok, bo randiji bini bwsa bo kwrwi, kebo kwrwi. Phiya ba bono khai hwnkhe BPL card ri tongo. Hwnkhe abo chaya saboni? Hwnkhe chini leader rokni no abo mistake tongo. Tang hwnkhe naikolna rwngya. Ha? Agi rogo hwnkhe tamo nuk hwnkhe ang obono chini amchaini joto leader rok bai chwng salai laio. Tei chini Ramchandragarh Tipra Mothani joto leader rok belai kheno active, belai kheno kha gwnang khlai samung khlai tonglaio. Tabuk jora tei chwng bwsa agugwi tongmani bebak chini Ramchandragarh ni joto leader rokni obodan tongo. Khoroksa khoroksa amse kosto khlai laikhe jeta chwng o system no twrwk twrwk khe change khainani bagwi. Hwnkhe abono ang sao, agi MLA minister samni nogo phaikhe khali chairman nogo thango. Public nogo thaya. MLA minister samni nogo phaikhe area guri khe khali chairman nogo simi thangwi malai phaio, tei public khorang khnai. Hwnkhe ang abono sana muchungo, tabuk hwnkhe chwng area guri khe chwng neta nogo thaya. Neta to chwng always chwng bo bai phone tei kok sao, party office malai laio. Bini nogo to thana se nangraya. Ha? Phiya ba chwng public khorang no kwplai khnana bagwi chwng public ni kok se khnana nango. Public nogo se chwng thana nango, jeta bong problem tamo wngwi tong, tamo nangwi tong. 100% nwng bono fulfill khai rimaya phano at least khnai to man ble jeta solution khaina bagwi. Omo hai khe uansugwi chwng bwskango twrwk twrwk agulai tongnai. Tei public bo omono twi belai kheno kaham response wi tongo. Hwnkhe recently chwng khnakha nwng squad rokni twibo chwng koktwma thumnai rokno nwng sakha nini security rokno twibo. Tasara nwngno sakha je tabuk youth gana gini bubagra bo je chini system no tongo abo salainani bagwi chaitugwi tongba salaina try khlai tongo. Hwnkhe abo to dogwi salai manglak aswk kudukma jora rwgwi phaimani. Hwnkhe o security yakarmani uklogo khe tamo reason ba tamoni bagwi abono yakarna nangkha? Actually, abo ani personal view, jeta ang nangraya kho. Tang yang khe ang tamo ba ang kunu ya. Jeta ani, chini bubagra, bo aswk sara Tripura naikolwi tongo, joto luku nai tongo. Bo se tini scout nangraya kho, ang tang nangranai. Tei abo ang o nangrai khe samani buino bo tan hadam di hima kok ya na tung. Ani view ta, ang nangya kho. Hingkhe ang public rok ano chongkha bongni samung khlainai hinwi ang khlai tongo, a khlai tani ano tamo khe mane borok ano hamjagwi se chongo khe ba, hamjagwi logi ri tong bole. Aboni bagwi ang nangraya kho, tang hingkhe borok hamjagwi se ano chongmani ba, hingkhe ang to kirina kwrwi. Aboni bagwi ang nangraya kho hinwi bono yakar khe jeta a nangmani no, kubuni nangnai borokno chubathung. Hwnkhe tei kaisa kok, jara lukurok nugwi tongnai abo borokni no swngmung rok tongo, borok kwbangma jora rogo ano comment rok khlai ani panda rogo je Da Suhel bai malai khe o kokno nwng swngdi hinwi. Abo tini ma swngsine, normal life artist ni pore social worker tabo politician. Bwswk jora twi difference, politician life bai tei yang social worker normal artist life bwswk jora twi difference? Different to ani bagwi hinkhe difference same no. Jemon nwng politics hinkhe nwng nini samungni bisingtwi nwng public no khusi ma khlainai. Rwchapmung hinkhe nwng nini rwchapmung khna tongmani bisingtwi nwng public khusi khlainai. Same no. Phiya ba nwng koyekta nwng maintain ma khlai jeta nwng, jemon rwchapmung bo rwchapmung khna tongkhe public rok khna tongya hinkhe mane public rok enjoy khe wngya. Jemon nwng samung bo samung khaima chaya hinkhe bo wngya. Amtwi da same no, but different different obo lama wngkha ta aswk pherlai. Phiya ba ani mote hinkhe ang same same no wngjago. Hwnkhe dara o kokno ang swngnai chini sport. Sport belai no important karon chini Tiprasa bisingo kwbangma thwngkwrwng tongo. Laxmita Reang ni simi chengwi, Chandrakanta ni jotono kwbangma abo, tarpore ni Amit Murasing hai. Hwnkhe abo hai sport rokni sikla rokno bwskango presented ba tisanani bagwi. Karon chini North East ni bisingo Tripura kintu sport ni bai onek mung manwi tongo tabuksa jora twi Tiprasa rokni bisingo. Hwnkhe borokni bagwi khe kunu planning rok ba borokno bwskango bahai khe twlangna abo hai uansukmung rok tei to tong? Tong. Abo uansukmung tongo, abono tabuk o chwng kaham kwrwng khe chwng communicate wng laimaya kho kubuni chini thwngkwrwng rok bai bo o covid ni bagwi chwng joto bai aswk connect wng laimaya kho. Hwnkhe ang bono uansuk tongo chini Tiprasa bisingo thwngkwrwng no twi salsa ang achuknai, borok bai kok salainai, bongni opinion khwnanai, chwng bwtwi khe bwskango agulai mannai. Tei ang bo ang nijini uansukmani twiwi borokno present khlainai jeta chwng future o chwng kwrak khlai chini sports no chwng phunugwi mannai. Aboni logi logi chini traditional game, jeta chini Tiprasa rokni je thwngmung, kaldong kama rok, hinkhe phan soton laima rok kwbangma chini tongo. Amorok twibo chwng focus khlai jeta mo Tiprasa rokni thwngmung hini chwng sinimung rinani. Jeta football no chwng thwngmung ri mano hinkhe, sinimung ri mano hinkhe, cricket no ri mano hinkhe, chini khe tang ri mangnai ba. Hinkhe abono chwng interest phunukna bagwi chwng bo omo hai khe chwng kaisa program chengmani bisingtwi chwng twrwk twrwk khe bwskango agulwi tlangnai. Abono khapangni takhuk tei bukhuk song kok to kwbangmano sajak thai tongo, phiya khe ba chini kisasa jorani bisingo tini je o panda nugwi tongnai dadak sidak kok salaimung panda. Chwng tini Tripura hasteni abohai khoroksa siklani khuktwi chwng khnakha. Bo bahai khe rwchap kwrwng haparni simi social worker wngwi aboni yagulo politics o bahai khe phai sopaiwi tabuk dophani hamkraini bai samung khlai tongo. Phainai salo bo dophani hamkraini bagwi samung tangnai. Gana gini politics o je siklarok gwdalna muchukya, borokno bo kok kwcharkha ba kok sakha. Hwnkhe chini o pandani paithak jorago chwng bini khuktwi khnalainai. Phiya khe bo o kokno ang norokno sanai, phainai salrogo bo taibo tamo tang, bahai khe samung khlainai chini bagwi, abo to chwng jotono nuknai, norokbo nuknai, chwngbo nainai. Gana gini hapang phaimani bo besi balok yokhoba tabuk sak jora twi. So chwng just tinini o kok lam eba khe o kok salaimung panda, bini o political journey no twino chwng kisa kok salaimani chini takhuk okrani khuktwi. Hwnkhe da paithago jara nono tini Chumui TV ni bisingtwi nugwi tongnai nwng borokno hasteni joto lukurokno tamo kok kwcharnani muchungnai? Ang obono sana muchungo, chini hasteni joto lukurok chwng thansa tongna nangnai, chwng blame politics no chwng norna nangnai, jeta chwng bo hamya, bo hamya hinwi salai mano. Phiyaba chwng jephru thansa gwnang, kha baksa gwnang, chwng tamo khlaima tongnai, chwng jotono khlaimano. Hwnkhe obono chwng uansuk nangnai, thansa ni mari to chwng nugwi tongo, jeta chwng, jeta party, Tipra Motha, der mas ni party, kaisa ruling party, India o joto state no, maximum state no obo rule khlai tongo. O party no tini kaisa der mas ni chikonsa party tini norwi mano hwnkhe, bwswk kwrak wngkha na thansa, a bebak thansa ni bisingtwi. Tamo BJP, tamo CPM, tamo IPFT, tamo Congress, bebak Tiprasa rok chwng hamjagwi thansa ni manwi phurukmani, omono chwng proman mankha. Omo hai khe tongchukmani thansa tongkha hwnkhe chwng bwskango chini je manthai tongmani, chini je khlaithai tongmani bebak chwng khlai mannai. O bebak bubagrani bisingtwi je leadership chwngno thansa wngnani phwrwngo, je leadership chwngno hamjaklainani phwrwngo, je leadership chwngno kubui samung tanani phwrwngo, omo wngkha chini bubagra. Bini bisingtwi chwng joto leader rok thansa wngwi chwng hamjaklai kubui bai khe chwng samung khlai hwnkhe chwng salsa kwplai wngnai. Tei o pandemic ni jorao kwbangma covid bo kwbangma soriwi tongo, aboni bagwi chwng alert ma tonglainai, chwng phataro wngkha chwng mask rok ma thuplainai, chwng sanitize khainai, jeta doctor rok chwngno samani, omo khe chwng follow khlai ma tonglainai. Hwnkhe chwng vaccine rijakmani bo, chwng je tabuk ri tongmani, chwng vaccine ri nahai mankhe belai no chao, hwnkhe vaccine rilaina nangnai chwng, ang nijebo rijak kha. Tai hwnkhe je doctor sai tongmani chwng ma follow ma khlainai. Tei chwng sikla rok belai kheno hojak ma tongnai, jeta chwng chini somaj no chwng kwrak khai tisanani bagwi tei kwrak khlai chwng tonnani bagwi. Nani bagwi chwng jesa politics bo khlai di, chwng Tiprasa, chwng chini sinimung kaisa, omono thansa hinwi o sinimung bisingtwi hamjalai tongna nangnai, jeta chwng bwskango chwng chini je naharmung, je sanmung, abono chwng tikhlai tubunani bagwi chini bubagrani chwng Greater Tipraland hinwi chwng je dak rimani, Greater Tipraland bisingtwi chwng salsa chwng kwplai wngnai, salsa chwng yoknai chini bubagrani netritwe. Aboni bagwi norok jotono kaham kwrwng tongdi, ani surimung tongnai norokni bagwi. Tai belai belai kheno hambai norok tini surimani bagwi, norok tini hamjakmani bagwi tini ang oro achukjak norokni khoroksa representative wngwi. Tei ani amchaini joto lukurokno belai kheno hambai, tei ano je election period o logi riwi samung khlaina jora rwnai borokno belai kheno hambai, tei logi rimani aswk kheno hambai ma rio norok, nogo tongtwtwi phano ani bagwi suriwi hamjagwi ano logi ri tongmani bagwi jotono hambai. Abono khapani takhuk tai bukhuk song, norok khna khna aswk jora romwi chini takhukno. Chwng norok nukha na covid ni o jora, tabukni o jora o, aboni bai chwng social distance maintain khlai mask thubui norokni bwskango chwng kokrok sakha. Atwi kheno norok covid ni o jora o, pandemic ni o jora o jotono covid ni guideline rokno follow khlai di. Tei chini takhuk okrani khuktwi sikla rokni bagwi bo message rikha, bo gana gini tamo khlainai phainai salrok abo bo norokno sai khna rikha. Abo hai kheno chwng phainai salo tei waisa chini o dadak sidak kok salaimung pandao kwtal narwk bai chwng kok sanai. Tinini bagwi o pandano o jagano mwthangnai darano belai kheno hambai chwngno jora rwmani bagwi. Ar norokno bo belai kheno hambai aswk kudukma jora romwi chwngno nai tongmani bagwi. Haino hai tei kaisa kwtal pandao kwtal narwai bai chwng malainai, nai tongdi Chumui TV.